J'avais eu beau agir très vite, perdre un minimum de minutes pour foutre ces loustiques à la porte. Le lendemain, les rédactions et les terrasses avaient fignolé l'incident. Vous savez, le pire des fumiers a relevé la tête. Oui, il ose. Il a traité notre sublime cire de très haut machin. Oui, en plus, il a prétendu qu'on l'avait dévalisé, jeté en prison, etc., etc., et qu'il était mutilé de guerre 75%, et médaillé militaire bien avant Pétain. Merde, un petit peu que je réagis. Je fouille, trifouille. Trouvé. J'oppose un texte, et pas à piquer des vers. Vite, une conférence de presse, je convoque. Je lis. Texte de Barjavel. Pour moi, le XXe siècle ne compte jusqu'à présent qu'un novateur. C'est Ferdinand. Et je dirais même qu'un seul écrivain. J'espère que tu n'en seras pas froissé. Il est tellement au-dessus de nous qu'il soit torturé et persécuté est normal. C'est affreux d'écrire cela quand on pense que c'est un homme vivant, mais en même temps, à cause de sa grandeur, on ne peut s'empêcher de le considérer en dehors du temps et des contingences qui l'écrasent. Je crois profondément que plus un homme est grand, plus il s'expose à être blessé par tous. La tranquillité n'est que pour les médiocres, ceux dont la tête disparaît dans la foule. Céline voudrait revenir à Paris ou en France, et tu fais tout ce que tu peux pour l'aider. Mais dis-toi bien ceci, où qu'il soit, il sera persécuté. Son désir de trouver la paix ailleurs qu'à l'endroit où il est n'est qu'un rêve. Il ne trouvera la paix nulle part. Il sera persécuté jusqu'à la mort, où qu'il aille. Et il le sait bien, et il n'y peut rien, ni nous non plus. Nous pouvons seulement proclamer, à chaque occasion, qu'il est le plus grand, et encore en faisant cela, nous attirons sur lui les haines décuplées des petits, des médiocres, des châtrés, de tous ceux qui crèvent de haine jalouse dès qu'on leur relève la tête pour leur montrer les sommets. Ils sont la multitude. Je m'attendais à un petit effet. Aucun. Au contraire. Son Barjavel, oh là là, aussi pourri que lui. À la fosse, avec. Encore, tring, le téléphone. Cette fois-ci, vraiment, c'en est trop. Molière est mort d'être dérangé. Poquelin, ce petit intermède, s'il vous plaît, et ce ballet. Louis XIV donne un grand dîner, ce soir. 2000 couverts, ce soir même. Molière est mort d'être dérangé. Aurait répondu qu'il aille se faire foutre. Aux galères, Poquelin. Docile, il est mort en scène, crachant ses poumons, à bout de sang et de bonne volonté. Je sais ce qui m'attend. Moi, pas Molière, à m'exténuer pour Ben Achille. Je vais me détendre, c'en est trop. Tring! Une autre sonnette. Le Figaro, mon habituel. Comme il tombe pile. Ma détente, sa nécrologie. Mon ânane. Comment les gens riches peuvent vivre vieux et si heureux? Incroyable! En leur château, rappelés à Dieu, 80, 90, 100 ans, bénis au possible, grand croix de tout, et Saint-Sépulcre, de ses funérailles du tonnerre, ointe, évêque, préfet, syndicat, et le diable lui-même dans son Tilbury. Mon Figaro, ma détente. Je m'abonne pas pour rien. Chaque jour, 5 colonnes de morts édifiants. Remarquez, je cherche depuis des années. Je cherche un sale collabo enterré parmi, avec honneur, bénédiction, nib. Tels macabre sont enfouis sans eau bénite, sans enfant de cœur, en terrain puant, innommable, tel failli Poquelin. Moi, déjà, qu'on m'a tout biffé, gratté nos dalles au Père-Lachaise, papa, maman, moi. Cher Figaro, mon Scooby-Doo, pas que sa nécrologie, une autre gaieté, les nouvelles des ex-colonies,
comment les récents électeurs s'entendent à décapiter, rissoler les attardés blancs, sans du tout penser à mal, ni racisme. Croque au sel, pas de svastika à Tombouctou. La peste brune ne prend qu'en Allemagne, une fois pour toutes. Adolphe est mort, riez encore. Depuis Bismarck, tous les chanceliers, grands, petits, jeunes, vieux, archivieux, sont fêlés. L'affection de ce drôle de pays est cocasse. Le dernier, là, le sournois croulant, part en croisade. L'Europe au pogrom anti-goy, c'est 10 000 massacres par trottoir, par nuit, anti-racistes. Je ne verrai pas, vous verrez peut-être. L'Allemagne est là, elle veut toujours le rêve du fou. Un autre qui sonne. Où ai-je l'esprit? Je me parle à moi-même. Non, le téléphone. Encore, mais je n'ai rien à dire. Si. Allô? Non, monsieur, notre affaire est cuite. Cosmique nous sommes. Cosmique? Oui, tous. Laissez-moi, je vous prie, terminer ma petite histoire. Quel titre, maître? Oh, le titre. Pour quel journal? La Source. Pro-Communi plutôt chrétien. Bravo. Mais le nom? Colin Maillard. Pour le cinéma? Certainement. Alors, quelle vedette? À l'appel. Nommé, maître. Comment voulez-vous? Star, étoile, le ciel. Delphes faisait des dieux. Rome n'a jamais fait que des saints. Mais nous, monsieur, merveille de ces temps, sortons 100 vedettes par semaine. Alors, à gros néné, petit, moyen, je verrai. Tring. Je coupe, ça va. Un autre appel, je ne réponds plus. Voici Noël. Je me dis, on va me foutre la paix. À ça, qu'à moins d'être absolument détraqués, pensent les vieux jetons, qu'on les laisse tranquilles. Vive Noël! Surtout pas reluisant. Vous n'avez plus rien à donner et vous ne recevez plus de visites. Exempt! Vive Noël! Vous ne recevez plus de cadeaux non plus. Vive Noël encore! Plus à dire merci. Vive Noël! Basta, on sonne. Une fois, 2 fois, pas le téléphone, à la grille, en bas du jardin, 3 fois. Bien sûr que je peux faire le sourd, je suis pas domestique. Ouais. Tous les chiens s'y mettent, c'est leur métier. Ils sont 4, la petite et 3 gros. Eux aiment le bruit, et que ce sacripant sonne toujours. Peut-être un mendiant. Merde, salut, on m'a assez pris, on m'a assez dévalisé, emporté tout, vendu aux puces et à la salle. Putain que j'ai donné pour la vie, et je voudrais qu'on me rende. Il y a les pillés qui retouchent, et fort. Je suis pas de ceux, je suis des autres qui doivent toujours. Ouah! L'entêté de la grille a sonné au moins 10 fois. Il amuse les kleps. Ça va mal. Noël. Plus, je vous oublie. Il pleut comme vache. Il va être rincé, ce malotru. Oh, ça le gêne pas. Il ressonne, mais un ennui. Les voisins, s'ils se mettent aussi à aboyer, ils ont le droit et peuvent m'en vouloir 10 ans, 20 ans. Zut, là, c'est grave. Le mieux que j'y aille. Descendre à la grille, chasse le malotru, fort et vite. Je vois rien. Si, un peu. Une forme dans le noir, dans le gris. Foutez-moi le camp, voyou, vite, voyou, saloperie, et j'aboie avec les klebs, ouah, et je râle, ouah, prêt à mordre. À nous 4 ensemble, je peux dire qu'on se fait entendre, ouah, jusqu'à Auteuil. Joyeux Noël, par la Seine, l'écho, vous pensez, se réveillons. Mais ce goujat s'en va pas, du tout, même il m'apostrophe, il s'accroche à la sonnette. « Monsieur Céline, je veux vous voir. »
Monsieur, impossible dans la nuit. Allez-vous-en, ne revenez jamais. Je vous fais déchiqueter par mes chiens. Le foutu s'entête. Je vous ai écrit 20 fois, j'ai parlé de vous dans 100 articles, cher auteur. Jamais vous ne m'avez répondu. Je vous ai traité de tout, Céline, canaille, vendu, pornographe, agent double, triple. Jamais vous ne m'avez répondu. Jamais, je ne dis rien, frère de l'ombre, je ne suis pas tenté. Ouah, ouah. Alors tout de même, vous m'entendrez, j'hurlerai à travers vos chiens. Je vous demande pardon, bien pardon. Vous me pardonnez, grâce, grâce, Noël. Il s'agenouille et v'là qu'en pleine mélasse, ouah, ouah, ce que je redoutais, le scandale. Ça a beau être la nuit, on entend. Moi, révérend père Taloir de l'ordre du très saint empire, je vous demande pardon, je viens exprès, je vous ai gravement outragé. Pour Noël, Céline. Il se frappe la poitrine. J'entends les voisins que ça proteste, hurle. Je regarde pas. Aux oreilles Curton, au lion Cubéni, ouais, ouais. Mais il ne veut pas, non, il se rebiffe. Il relève de genoux et il me traite. Toi, aux arènes, toi-même, damné de pervers, ta place. Il prend le sentier. Je voudrais qu'il culbute, qu'il s'ouvre le crâne. Sous la pluie à déconner, ce Curton m'a fait attraper le pire. Je suis sûr, pas que je sois douillet, mais je connais les faits. Je sors jamais la nuit. Je sais ce que je risque. Qu'il me reparle de son Noël, lui ou un autre, roi mage, soutane sans soutane, qu'il remonte voir le sentier, voir façon de dire, on ne s'est pas vu.